Қаршыбызда Елға бойында шәһәр музейі. Музей көргізмесі сыңырақ Куйбышев, аннан сың Болғар деп аталаған Спас шәһірінің Идел елғасына айырғысыз беленген тарихы темасын аша. Музейдағы экспонатлар елғаға бейлі хүнерлерінің, хәм кесіплерінің үсеші турында сөйлейлер. Урамға шығып, оң яққа бұрылсағыз, сіз Абдулла Алиш музейіне келіп шығарсыз. Аннары – Болғардаши үші музейіне. Сұлға бұрылсағыз, Спас үйезет вұранлығы музейіне. Аннары – Күнбатыш қапқа, хәм визит үзігіне таба барырға мүмкін.